Halo coy, kali ini aku mau kasih tutorial cara pasang klakson keong di motor Astrea Grand ya, menggunakan relay. Soalnya kalau nggak pakai relay nggak kuat. Ini klaksonnya seperti ini. Ada penutupnya sama bracketnya juga sudah include di dalamnya. Terus ini relaynya merek Bosch, lumayan bagus lah. Ini beli di bengkel mobil juga banyak. Jadi relaynya seperti ini. Ini relaynya 4 kaki ya. Ada 4. Ini kaki 85, 30, 87, 86. Kemudian kalau mau gampang beli soketnya sekalian. Ini soket kaki 5 ya, tapi bisa dipakai untuk relay yang kaki 4. Ini soket juga udah tak tulisin ya angkanya, angka kaki relay itu, biar gampang. Soalnya kalau udah dicolok nggak kelihatan lagi angkanya. Baik, langsung aja ya cara ngerakitnya. Kita singkirin ini dulu biar nggak mengganggu. Kita masukkan relay ini ke soketnya. Untuk kaki relay yang kodenya 30, yang 30 ya, warna hitam nih kabelnya ini. Ini disalurkan ke positif aki lewat sikring ya kalau bisa. Nah, terus kaki relay yang 85 sama 86 ini ke kabel klakson motor, kan ada 2 tuh, bolak-balik nggak apa-apa lah, nggak ada kodenya positif negatif kok. Kemudian kaki relay yang satunya yang 87 ini menuju klakson keong salah satunya. Nah, ini bolak-balik juga tidak apa-apa, tidak masalah, karena min plus sama saja. Kemudian kaki yang satunya ini menuju ke ground atau bodi motor ya, mana-mana dah, yang penting ground. Nah, untuk lebih jelasnya bisa lihat gambar ini ya. Oh ya, sebelumnya jangan lupa klik subscribe video ini. Kalau sudah, like juga ya. Terima kasih. Selanjutnya kita langsung mengaplikasikannya ke motor. Untuk kaki yang 30 seperti yang saya bilang tadi menuju positif aki. Saya ambil dari sekringnya ya. Nanti disambung sama kabel biar lebih panjang agar mudah naruh relaynya di mana-mana. Kemudian kita sambung kaki 87-nya ke klakson keong. Pokoknya ditambahlah kabelnya biar agak panjangan. Nah, yang satunya ini ke ground ya. Setelah disambung, untuk kaki yang 8586 disambung ke
kabel klakson dari motor ini bolak-balik tidak masalah, asal jangan sampai nyatu. Ya, tinggal dilakban dan kita rapikan di motor. Nah, setelah semua sudah terpasang dan rapi, sekarang waktunya kita coba ya klakson ini berfungsi atau tidak. Demikian tutorial, semoga bermanfaat. Terima kasih.